Saluton, kai bon venon al nia nova episodo. Hodiaŭ mi faris longan promenadon kun unu el la mia amiko tra la urbo, kai iam mi filmis la belezon de Amsterdamo, kai do hodiaŭ mi revenas al ni diru tradicia maniero prezenti la urbon, sen tro da teknikaj komplikaĵoj. Ĉiu okaze mi ŝatus scii ĉu vi aprezas la multajn, ni diru, videetoj samtempe en la video mem, aŭ ĉu tio estas tro distroveka por sekvi bone la mediton. Tio vere interesas al mi. Ĉi tiu medito serio ekzistas ĉar vi ekzistas. Sen vi ĝi havus neniun sencon. Do, ek al la medito nun. Restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton, kai bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur ero el la aldono alla dua libro 1888, kai pli precise mi legos el pagio kvardek. Tiu ci libretto estas la lasta vorto kiun mi el parolas en rolo de autoro. De tiu ci tago, la estontezzo del linguo internazia nestas iam pli multe en miai manoi, ol en la manoi de cia alia amico della sancta ideo. Ni devas nun ciui egale labori, ciu lau siai fortoi, ciu el vi povas nun fari por nia afero tiom same ciom mi, cae multae el vi povas fari multe, pli multe ol mi, char mi estas sen capitaloi, cae el mia tempo, occupita de laboro por ciu taga pano, mi povas oferi alla amata afero nur tre malgrandan parton. Do, ni povas vidi che Zamenhof esperis che la esperanto afero estu forigita el sia imanoi ciel un'unura respondezzo, compreneble, tre frue, iam dum la dua iaro facte della existo de Esperanto. Cae li ciam substrecis la facton che estas la esperantistaro ciu tenas en sia imano e la destinon de la lingvo. Cae Zamenhof pensis che la lingvo estas ligita sen escepte alla sancta ideo ciu estas la interne deo. Compreneble ni iam scias che poste li tre forte changis ideon. Sed, cio mi volas diri estas che la rilato gravas inter Zamenhof cae la esperantistaro. Do, ponto estas simbolo de rilato inter homoi. Do, ciam da foioi nia vivo estas tia, char estas rilatoi. Exemple, mi estas professoro, sed mi estas professoro char mi havas studentoin. Se ne estus studentoi, mi ne estus professoro, do estas la rilato inter mi cae la studentoi ciu professorigas min, facte. Cai multai facetoi de nia vivo dependas de rilatoi, do mi pensas che ni devas teni tiun conscion tre alte en nia valor stuparo, char la rilatoi difinas nin mult flanque, cai ni povas electi ilin cae shangi ilin en multai occasoi. Espereble por faciligi cae plibeligi nian propram vivon, sed ancau la vivon de la homoi ciui rilatas con ni. Dankon pro via attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.